Tala lava e nei vaenga o telefoon mai le si fonga o le lau mua. E iai se wha malo si o lo anga I mai I lunga e o New Zealand, mai o no la matia ai fuafuanga mo le nei aso malo lo, ona ele ngata ina malo lo si matangi, ai wha pefo I ona au mai ai ti munga mamafa, ato ai mo le kiona mo nisi vaenga o New Zealand I le so. Ona po le sa amata wha amamaluina I le ofisa o le tau, le med service, I alapata inga mo tangi malolosi ma winga lolo wao le tau mo motu uma e lua o le tinu mai o whau tua I nai tangata uma ina ia whae tete pe a amata ona toe foi mo tali watu I o lātou a inga mai malolonga sa whenga iai le whae unga umi o le vai aso mo le aso malolo le nei o le leiba. Na whae loa mai le med service e iai se vaenga lau tele o winga wha le tonu ma le lolo wao le tau mai le vasata se mane ua ngai mai nei I New Zealand le so a e wha pe nā fo I mo le aso lua tae ao mai o le mafuanga leo le maula pata inga ua whaia pe I ona wha mamaluina nei ona e wha solo ina wha te tele ai I a winga lolo wa o le tau. O lo o iai atunga lunga I le poloko o wala mo fe malanga inga o tawale a mai se ua tula I mai ia wha le tono le tau I le taimi ua amata ona toe fo iai le to tele o tangata mai malo longa sa whenga iai I tu SS o le tunu. Wha ilo mai fo iai nisi vaenga e mai se ale motu saute o le ama mawhai le kiona e palasi taimi e a awhiai I le whae pei ona a ngai mai nei. O lo valo ia le ono se atu le nei e wha I le tui sasae o New Zealand I le o uli o le aso a tae ao. O se li poti ia le pulenga o wha le velau wha fose I le tu malo Southland na tawai e laki le ai o stasi na maliu I le wha matulanga wha le tonu le tau le ana tai ai le vaenga o le motu saute le wha unga o le vai aso a o lumana iai le aso malo lo o le leiba. E whaita uafe a inga ma pisinisi le vaenga o New Zealand sa motu si ai le lātou e le tise a toa ma whasota inga ma sani mai ua whautua I nai tangata ina ia whae te a o whenga iai ma ngā ruenga I le tau wha mama ina o wha le tonu ma mea sa wha lenga ina e matangi malolosi a mata mai le sa tofi taluai. O lasta o nai sa wha to a o lai le tise le to tele o tangata peitai o lo tele pea isi pitanu o lo motu sia le lātou pawa a o wha ngā solo ngā ruenga I le wha le leia o pou moli na pāu o no matangi malolo si nā whiai a to ai fo I mawaia e le tise sa motu sia ina ua pāu I aila au. Sa wha o ngā ina wa lele le wha lele le malo New Zealand e awina atu ai I lea I tu malo wha pe aile ai o klutha ia ni yafis wau e feso soani I wha le tonu o le lātou pawa. Mai o wha pe fo I na wha ngā solo isi ngā luenga feso soani mo a inga ma company sa wha leanga ina o lātou whale I ia matangi malo losi. E tasi le mai whau o le misela o wha mao nia mai I le kolisia teine I Wellington, le Wellington Girls College. Mai to a whawha ia onga ma le tusa o le ono se fulu o teine a onga ua masalomia le ono feso tai ma le tangata le ua mautinoa na afia I le misela. O I lato uma nei ua uma na whailoa atu iai le atu langa I le aonga ma ua whautua ina o le a feso tai atu ia I lato le mtanga luenga le seifua maloloina e wha mauni ai pe le tau na whaanofo e sea I lato pe le ai. Whailoa ane le mtanga luenga le seifua maloloina I le aonga I le sa e wha pēo le amatanga o le maasina le nei sa iai le tonu o le aonga le nei e tamai tai I e se tangata e maua I le misela. O le nei tangata e wha pēo na iai le tonu o le aonga le nei le Wellington Girls College I le asonga fua se fulu tolu o ke tōpa mai le kuata I le iwa I le tai ao e o atu I le se fulu lua I le o uli. O le I wha maonia I a lea ngase e to o balu isi tangata na mua I whaailoa mai ua maua I le misela I le tonu o New Zealand. Ma tu lai mai ai ni atunga lunga I le onu pepesi o le nei wha mai I le tonu o le tunu. O isi vaenga o New Zealand sa li potia mai ai mua I a le mai le nei o le misela. E au fi ai au ki lani, wha pēr e Taranaki,
Nelson ma Marlborough whaapea ia Tasman ma le tu malo o le Manawatu. Na whautua ina le whalapo tonga le se fo malolo ina le lalolangi le WHO ia le malo o New Zealand e le tau na whaia vave se fuafuanga i le tu langa wha le tonu o lana polkala me o tui pui pui o le mai le nei o le misela. O le sa ili linga na whaia le WHO i le tausanga te luai, na iloa ai le pau maua lalo le fua o tangata ua umo na whaia latu tui pui pui o le nei wha mai le tonu o New Zealand. Na manino ai fo i le lipoti le maua lalo la wha inga o tangata Maori wha pēr o tangata Pasifika ua whaia o latu tui pui pui. Mai na ta ua a whaia le whaia i eise fuafuanga ina si ti ai la whaia o latu nei e maua i le tui pui pui mauti no lava le ono te tele o whaafita auli i le taimi e pipisi ai whala ua i tele i le mise le i tonu o New Zealand. O le luafes fulfitu le na le to e maua ai le nei wha mai i le tonu o New Zealand nei, pe i tai o le luafes fuiwa na to e wa ai le wha mai i le tonu o New Zealand na wha mauina ai le te usanga e to a luafe la wha i tangata na fia ai. Ai o le taimi nei e walu la wha i o mai o le misela na wha mauina i Manawatu, wha per Nelson, Northland, Taranaki, ma Wellingtone, wha per fo i Maukilani, mai o iele polenga i leo no ia ionisi mai i tua ai leo i loa i le taimi nei. Wha maunga la tamai nei, o i loa ai, fitus fulua pesene o tamai ti Maori le leifo le limatu sanga, o umo na whaia la tui, e whaatusa le i le valu se fuluma le lua pesene mo isi tangata umo le tunu, mai e mana o mia la whainga o i le iwa se fulu 5% ina ia pui pui ai, le pipisi whala wai tele o le misela, ma fia ai mai si tangata. E tu lai le so i luma le whaamsinonga whai tu ma loi te niden, ia se taule ele tala vaus furu walu tau sanga le matua, ua whaia iai mo lianga i leo leo, i lo na whaia leo ni whaasera launga tau whaamatau, e whaasanga i se no whanga o le tāpua inga isa lama, i lo tono le lau mua i Wellingtone. O le san nafi le ana to e te tala aile no whanga tu tonu le nei le tāpua inga isa lama i Wellingtone na tāpu nia le whae unga le vai aso o na whaasera launga tau whaamatau sa whaaponga iai le talawau ua mōli ai nei e leo leo. Na whaafita iai le li sa tini leo leo ia Dean Pierce iai lātou sa whiso Sonia atu mō whaamtalanga o ma whaia o na wawe o na maua, ma whaia mōlianga e whaasanga i le nei talawau. Ta ua whaia le li leo leo, a tonu e iai nisi mōlianga whaapopo e whaia a whaasanga i le nei tau le lea. E manatu le pūlenga o le kompani wa lele o le Air New Zealand e te tau i le mālo o na whesoasoani e lango i le tau e whaatino i nai malanga wa lele i nuu mai tū mālo i tua o le tunuu. Whaaria mai e le pule fau o i nei o le Air New Zealand o le li o Nicol Ravishankar e ono tala whea ngai se whesoasoani e le mālo i le tau e whaatino i nai malanga wa lele a ngai i nuu mai tū mālo i tua o New Zealand. Ai mai se o le taimi e whaale tonu ai le tamao ai inga matau le ai nisi e whe malanga ai. O lea manatu o le pule o le Air New Zealand e matua langolangoina e le pule nuu o i nei o le ai o whakatane o Nandoa Tanchos ona o le tūlanga tāua o le nei malai waalele mo le tū malo le Bay of Plenty whaapea maisi nuu i le talawhatai sa sae o le motu i mātū. E pei ona sila fia e tele au nanga na iai ale Air New Zealand a ngai nuu mai tū malo i tua ua le o toe whaahua wina le teimi nei ona o le taumata. O Januari o le tausanga le nei, le fo ina whaamuta ai malanga whaatunanga ina sa iai le Air New Zealand i le wā o Invercargill ma le lau mua i Wellingtone ona o whaawhita au li tau i le tamau a hinga. I ta'alonga te nisi whaalawao mālo e le tūpau ta mai tai ua sao i le final i le numele tasi New Zealand o le tamaita i o Lulu San i le tauwanga te nisi le ai o Kwang Shu i Saina i na ua malo o ie le semi-final le ana ta alo ai ma le tamaita i Amerika e ngoa i a Claire Liu e ono i le ai ma le fitu i le ono. Whaalua ai le nei ona o atu le tamaita i New Zealand le su ngā fusi o ta alonga te nisi whaalawao malo
mai o le final o le tauwanga le nei isaina e su e fusi ai o ia malisi tamaita i Amerika e ngoa ia Ann Lee. O lulu sano New Zealand tūlanga se Lauano Ati i le whaasalonga o tamaita i tenisi o le lalolangi. I la kapiliki mo le sa ilinga o le siampini o le Pasifika i le neitau sanga o le ua sauni le toa Sāmoa i le final i le lua vai aso o lumanai ina ua manu malo i le la ta'alonga mo le mate maatonga i Brisbane ana po. O le ta'alonga le nei si dia i le tūla o tāwhia o na o tūlanga wha le tonu na ia i le tau. Ai ina ua toe wha awau e pei ona sila ia i le TV ma mao le malo le toa Sāmoa e tolus fulfa ai i le ono a tonga. O le si ta'alonga e so ai o le nei ta'aminsanga e whaia le Eden Park o le a whetau i ai tonga ma le kiwi a New Zealand le ana malo i le toa Sāmoa i le ta'alonga mua. O le au e malo ai, o le au le na o le asu e fusi ma le toa Sāmoa i leisi lua vai aso. E te tau i le au e tonga na malo i ni ai o le tolus furulima i le au o le kiwi pe a fia maua i a sonava noa i le final. I ta'alonga ki le kiti whaalawa o malo, o le ua tasi le malo le au a li i New Zealand le Black Caps i le la series e toru ta'alonga ta i limas furu owa i le vā ma le au Engelani le o loo iei nei le tonu o New Zealand. Lua se lau, lua se fultolu ai o Engelani na tuli i New Zealand i le la ta'alonga nafi le Bay Oval i maunga nui, mai na maua le lei ai i lona tolu se fulma le fitua ova. O lona lua o ta'alonga le vāo awe lua e whaia le ai o Hamilton i lea so lulu. Ma le tala muli na malo le au ne tipolo le Silver Ferns a New Zealand i le taimane a Australia i le la ta'alonga na whaia ana nafi le ai o Hamilton. O ai o le ta'alonga o nas fultasi New Zealand i le limas fulma le lua a Australia. O lona tolua i leo ta'alonga i le vāo au ne i lua mo le ipu o le Constellation Cup mo le nei sanga ai o le malo mo mua lea o le au o New Zealand. O isi ta'alonga mo mua e lua o le ta'aminsanga na whaia le i Australia le vāsa taluai na malo umai le taimane a Australia. Whai ungana nao telefau.